misa Malawi tichamba dafusa kazi watu kuti ndione nazizona kotsa ili nkanene kapena sakanene wacha ndiye bwana ine pano sindikamba zapita Mutharika chifukwa munthu uja wakula wakalamba kuti ndikamba zapita Mutharika agogo anga kumudzi adandaula koma ndi mphepo iyi pita Mutharika sanga tuluko chita kampeni sizingatani mene sizingateke ndikakapempha kuti ku TPP asanga muluko achimwene anga mukito tisamalireni mkulu uja adagwira ntchito mu nthawi yake alowe mnyumba akhale mnyumba nkhondo iyi tisire anthu amene ali ndi mphamvu amene angachite mapush up nkumapita kutsogolo Mwaswera bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumasana. This is Comrade Ntanyi wa pa Limpopo FM programu ija timaicha nkanga saona ndatulukira patata masiku angapo Amalawi osayankhulana pachitika zambiri zimene aliyense akudabwa ndi kututumuka maka nkhani ya ku judiciary kumene ku judiciary kukhanga tikuti kwafunda mawu amene tingayankhule ife pa Limpopo FM ndonena kuti aboma ngati ndikotheka tapitani mukakambirane bill ya zaka 75 ija majaji kunena kuti azikhala zaka 75 ija imene jamukayikambirane tonse ma civil servant zaka zathu zingokhala zimozi judges ndi civil servant House special majaji azichita retire pakatha zaka 75 anthu ena onse ogwira mboma zaka 50 zaka 60 how special the judges they are. Chipani cha DPP ngati mukufuna kulamulira bwino muganize mofasa angakhale kunena kuti ndizomvesa chisoni kuti mkatikati mwa DPP muli anthu mulazi sogoleri muli nduna zina za boma zimene zikugwira ntchito ndi anthu amene ali ndi milandu ku chipani chija cha MCP ndizokhumudwitsa kwambiri. Nkhani yokhuzana mlandu wa chimwendo ndi nkhani imene dziko lonse lapansi kamupita ku South Africa kamupita ku Mozambique kamupita ku Zambia wherever you go pa dziko lapansi pano akuyankhula nkhani ya chimwendo banda kunena kuti majaji aku Malawi sakudziwa ntchito. Mungakhulupirire kunena kuti Richard Chimwendo akukhala ku nyumba kwa jaji Limpopo ndi Comrade Ntanyi program ya Twitch imene timaicha nkanga saona.
nambala yathu pa Limpopo FM 078-161-6727. namba yathu pa Limpopo FM 078-161-6727. nonse amene mufuna kupanga malonda anu timbireni pa nambala imeneyi kuti tithandizane. Ndipo programu yathu chigawo cha kumasana kuno akutipasira ndi aja a Four Regions Organization amene amagwira ntchito zotamandika, ntchito zothandiza osowa kukagwa mavuto adzidzidzi. Four Regions Organization imathamanga ndi kupita kumalo kumene ku Four Regions Organization imathandiza anthu ovutika ndipo imalipirira ana school fees amene ali osowa kuthandizana ndi bomalo. Choncho mukafuna Four Regions Organization tayankhulani ndi nambala imene ndakupasani pa Limpopo FM. Iwo akutumizeni kwa oyenerera kuti muyankhulani nawo pa okhuzana ndi Four Regions Organization. Choncho chigawo cha kumasana kuno akutipasira programu yathu ndi a Four Regions Organization komanso Dr. Aufi Chimera. Dr. Aufi Chimera amene akupezeka ku Chimistin. nambala yawo 084-791-1514. nambala yawo 084-791-1514. mukatero muyankhulana nawo Dr. Aufi Chimera. mavuto osiyana amene muli nawo sindingathe kuakwanisa kuatchula, mukayimba telefoni ndipo iwowa muyankhulana nawo. komanso musayiwale kunena kuti transporter wa Limpopo FM akhala kuchoka ku Malawi kuberanso ku South Africa kuti adzatolere katundu wanthu. ndiyambe chonchi pa Limpopo ndi nkhanga zaona. Pofuna kutamangira nthawi amalawi ndizomvetsa chisoni kunena kuti pali nduna zina za DPP zikonka zikutolera ndalama kwa nduna zakale zimene zimagwira ntchito ku MCP ndicho linga chonoti aziziteteza pa milandu yawo yopusa imene anapanga mboma lawo. Choncho tikufuna tinene ichi pa Limpopo FM tidzateteza Peter Mutharika powulula ndunazi. Ndinanena kunena kuti Baibulo limatitsimikizira kunena kuti Mulungu samalanga munthu asanamulangize. ndiye ndikufuna ndibwereze programu ya nkhanga zaona sizamulanga munthu isanamulangize. ndiye ndikufuna ndiyankhule kwa nduna zonse zaboma zimene mukukhuzidwa ndi kutenga ndrama ku MCP kwa nduna za ku MCP ndi kuti muziziteteza. ifika nthawi imene tikutchuleni mayina ndicho linga chonoti timuteteze Peter Mutharika. Peter Mutharika boma maliyamba bwino, boma likuyenda bwino, anthu akuyamikira, koma chinthu chimodzi anthu amene mukugwira nawo ntchito akadalibe ku MCP akutumikirabe MCP. ndi chifukwa chake milandu yochuluka imene ikuchitika mdziko sikuoneka bitu yake kuti kodi milandu ija yatha bwanji atulusidwa. milandu ija yatha bwanji atulusidwa. atulusa chifukwa chani? ndi amalawi mudziwe zifukwa zimene anthu ambiri akutulukira ndi chifukwa chonena kuti nduna zimene anazisankha a APM pozikhulupirira kunena kuti agwire nawo ntchito zikwaze mbaso a Peter Mutharika kumbali ndikumapita ndikumakalandira ndalama ndikumasokoneza china chilichonse. choncho ndizomvetsa chisoni kunena kuti nduna zina zaboma zimene tikhale tikuzitchula sitichitira mwina amalawi adziwe kuti kodi pakuonongeka apa akupangisa ndi ndani. ndinayankhula kunena kuti
kodi mukufuna Peter Mutharika akamazapita azapitenso ndi chipani cha DPP ichi? Ndimabwereza mawu amenewo. Ine ndimaona ngati ino inali nthawi yabwino yofuna kusintha machitidwe athu. Tikanayeneleka tisinthe machitidwe athu, tisapangenso za DPP ya mbuyo ichi. Ndithokoza president ataona kuti pena ndi pena sipali bwino, anachita reshuffle cabinet minister yawo. Zinthu zimene Chakwera amazilephera, Chakwera amati akauzidwa mwachisanzo anayankhula kunena kuti ndikudziwa anthu amene akupangisa kuti mafuta mu dziko muno azisowa, koma anthu amenewo ndizathana nawo tikaponya chisankho. Ngati amadziwa zonena kuti azawina, mwatsoka ndikuluza. Mtsogoleri wabwino ayenereka kupanga decision mwachangu pamene waona vuto, osati kulidikirira vutolo. So pano Peter Mutharika samadikirira vuto. Ndichenjeze nduna zonse za boma, ndichenjeze nduna zonse za boma, sankhani kutumikira Peter Mutharika ndi Amalawi, kapena kwezani manja kunena kuti simukwanisa, chifukwa tsiku limene Peter Mutharika akutulukireni muzaona ngati tsoka. Choncho Amalawi pofuna kumuteteza APM ndati tikhala tikutchula nduna zimenezi, ndicholinga chonena kuti APM azichose aike anthu oyenerera amene angathe kugwira ntchito ndi APM. Frank Chiwanda omwe ndamene anakadandaula kunena kuti Chimwendo ndamene anatuma anthu kunena kuti akaike mtu akagwire, amenye, aphe, aike mthumba ndikukataya kumene anakataya kumphepete kwa madzi ku mtsinje wa Buwa kumene kunali ng'ona zonena kuti zikanatha kwadya Frank Chiwanda zinalephereka chifukwa cha anthu ena amene Mulungu anatuma kaduseni ku mtsinjeku, amene anakapeza munthu akuphiripita muthumba, anthu aja poona kuti athana naye Frank Chiwanda. Lero anthu ena ku MCP akumuimbira foni Frank Chiwanda ndikumamuopseza, ndikumamuuza zonoti akachite withdraw mlandu, ngati sapanga withdraw achita naye. Ena akumuimbira foni kumuuza zonoti ubwere tikambirane, ufune ndrama zingati. Ngani ili hapa si Chiwanda kufuna ndrama, akanafuna ndrama akanamuimbira Richard Chimwendo Panda foni ndikumuuza kuti nkulu ndikufuna ndikasome ndipite kapena ndisapite. Inu nonse amene mukumuopseza Frank Chiwanda ndikuchenjezeni, amukhito na chisale akakuziwani muli pa mavuto. Ndipo Amalawi Frank Chiwanda atapita ndikukadandaula nkhani imeneyi, zinatengera owathandizira Richard Chimwendo Panda ndikuwauza kunena kuti inu pamene mukutengedwa mukuyenereka mukanamizire kudwala. Ndipo tinaona Richard Chimwendo Panda akunamizira kudwala kunena kuti insana, ndipo madokotala osiyana-siyana anapita kumeneko ndikukaona tinanamizidwa kunena kuti akudwala. Cholinga chawo chinali chonena kuti munthuyi asakalowe kundende. Mulungu sanafune, anapita anakalowa. Koma chokhumudwitsa chimene chabwera ndichonena kuti mulandu uja amayendesa ndi Amzondi, if I'm not wrong. Lero kwapezeka zonoti Anyirenda akubwera ndi ukatulusa Richard Chimwendo Panda, ndipo atulusa without condition, kunena kuti angotuluka basi kukhanga kuti munthuyo alibe mulandu ina aliyense. Amalawi nditha kukusimikizirani kunena kuti cholinga chowatulusira Richard Chimwendo Panda bail without condition kunali konena kuti ngati angachoke mdziko Richard Chimwendo Panda asazanene kunena kuti Richard Chimwendo Panda athawa mulandu. Choncho anapasidwa bail without condition. Ndi
Anyirenda ndizomvesa chisoni kunena kuti banja la Anyirenda likuwatenga amalawi ngati zitsiro. Achakaka Thabo Nyirenda ndi aja ananama kunena kuti ndikupita ku Germany, ndikupita kwakuti ndikatenge ndrama zanu amalawi za fertilizer. Till up to now we are waiting ndrama kuti Athabo kodi ndrama zicha abweresa. Lero mbale wawo wapita kukatulusa Richard Chimwendo without condition. Ndicho linga chonoti athawe, ndipo pali maplani onena kuti Richard Chimwendo Banda akufuna athawire ku Dubai, ndipo adzera ku boda ya kumchinji timati kumango kumeneku ndi kumene anthu ambiri akumathawisira zinthu zawo zakatangale. As I'm talking right now, Richard Chimwendo Banda akusungidwa ku area 43. Richard Chimwendo Banda akusungidwa ku area 43 kunyumba kwa Anyirenda amene anapereka bail out without condition. Ndiye amalawi mukhoza kuona kunena kuti zimachitika zinthu za ukamberembere, ndipo Anyirenda analandira ndrama yokwana 300 million kuchoka kwa Wycliffe Chimwendo amene ali mchimwene wawo wa Richard Chimwendo Banda. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM. Afumu akanthawire kumene kuti kuluchenza alasidwa amenyedwa atasindikiridwa ndi anthu amuzi kunena kuti azilemba maina 50 okha ndicho linga chonena kuti alandire matumba ambiri achimanga. Choncho afumu akanthawire amenyedwa kuluchenza, iwowa amenyedwa ndi anthu amuzi atazindikira kunena kuti akupanga zachinyengo. Olemekezeka kunkuyu komanso olemekezeka achitiola akuyenda mozemba kutawa apolisi kuti angagwire. Olemekezeka Maijese Kabwira akuti amalawi akuchisowa chipani cha MCP. Ino akutiolo mukuifuna MCP, ino akumulanje mukuifuna MCP, ino akumpoto Kalonga, Chitipa, Mzimba, Ngatabe mukuchifuna chipani cha MCP. Azatu akulilongwe kudowa kumchisi kumchinji kudetsa kusalima kunkotakota mukuchifuna chipani cha MCP. Machinga, Baraka, Zomba, Lionde, Mwanza, Neno, Chikwawa, Nsanje mukuifuna MCP. Ajese Kabwira akuti amalawi akuisowa MCP. Aisowa banji MCP. MCP inazuza amalawi. Ndizomvesa isoni kuti anthu ena kandi uhule kandi chani zikatopesa amakhala ndi maganizo noti MCP zabwereraso mboma.
MCP sizabwerera somboma chimene chichi mukhale mukuchidziwa. Yambani kupanga zipani zina kapena yambani kupita kumakalowa zipani zina. Palibe ku Malawi amene akufuna chipani cha MCP, ndipo MCP sizabwerera somboma. Mufune musafune, musaiwale munanyera ku State House, musaiwale munaba ku State House, munabako Katundu ku State House, musaiwale muhaba agalu ku State House. Ndi chani chimene Amalawi chingapangise kunena kuti inu mubwererenso ku State House? Kulila mufula ndi ululu, ndikuva chipokoso kulumanga. Kulila mufula ndi ululu, ndatamandila koko ndikaone, but was too late to say Jerusalem. Ndikanena chani kwa tundu wanga, akandifusa kuti sinakhala bwanji. Mwatichosela tupi pakati patu, komando musa. Timati tikukumbuseni aboma musaiwalire kunena kuti Amalawi ochuluka anakaponya voti yawo ndi chikhulupiriro ndi kudalira kunena kuti azadziwa chimene chinapha vice president komanso chimene chinapha anthu ena amene anali nawo mndege moja. Mukamakhala musaiwale, nali pagulu pena ndinamva anthu akuyankhula akuti apano a Comrade Ntanyiwa sakuyankhula zokhuzana ndi kuchikangawa ndi kuti alandira ndalama. Ine sine boma, ine sine boma. Nde uthengawu upite kuboma kunena kuti kunjaku anthu akung'ung'uza akuti nkhani ya kuchikangawa ija mukuti nayo bwanji. Akufuna anthu adziwe chifukwa pakatenga nthawi ndiyo kuti nkhani ija ifunda iwola chiona chenicheni sichidziwika. Ndenda tindipereke uthengawo anthu kunjaku akudikirira nkhani ya Chilima. Akulirayo nditani wanji misozi situlula, ngati alipo wapangizisi zinthu zake zisokoneke, zinthu zake zisokoneke, ngati alipo wapangizisi zinthu zake zisokoneke, zinthu zake zisokoneke. Koma mwina dinali ngozi, moyo unosupanganika. Koma mwina dinali ngozi, moyo unosupanganika. Mulire nafe limodzi bwa, usati paseso chitiyechi. Mulire nafe limodzi. Ndalama yokwana 30 miliyoni inabedwa pamaliro a Daliso Kazombo. Ndalama yokwana 30 miliyoni inabedwa kumaliro a Kazombo, ndipo amene anaba ndalama imene ndi Adeus Gumba. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Ugagadama komaswa mateji imati ndali ngono lelo ndi mumvajini imajira kupoledwa ngati zilizona ndali kumalekana kufuze. Ndalama yomwe inakonzedwa kunena kuti akamangire skulu ya Nkuzi CDS kumene kundi kuchikwawa. Ndalama zonse zinadyedwa ndi a Owen Chomanika. Tikunena pano ali Limpopo FM tinali kuchikwawa, tinakayiona skulu imeneyi, ndipo ndizomvetsa chisoni kunena kuti ndizomvetsa chisoni kunena kuti skulu imeneyi inangomangidwa ndikulekeza pa window level. Ndalama ya skulu imeneyi a Owen Chomanika anadya. Ndandi kufunse na Malawi mawa a Owen Chomanika atati atengedwa nda polisi muzinena kuti ndi ndali kuchitumiza chithunzi cha skulu imeneyi muione kumene kunapita ndalama siku kuziwika. Ne a polisi akapita kukamanga a Owen Chomanika munene kuti akwasonda ndi ndale
anthu momoti akanapita ku sukulu akaphunzire lero akulephera kukhala ndi maklasi abwino chifukwa cha munthu wina kufuna kuzilemeresa yekha. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Sangala, ali mutu wao pale mamjulasi, apuse Malawi ya tizi tulivocha yamba, abamendale nikanyama kuota, nabakuti musi muno, ndakuti munali mahiro, anabida bongo niho watu wako bosi, amakwilila nao wabana zuna maliro. Hakuna tiwa beregeze kalwe parliamenti umaliroko mabwana anakana kwando anakala basi abana moti chepeta usakita kumemba chundi ndiyakule pamalero mugandi motera kulosi tusisika ntakubeza kwali ntakubeza bani ntakubeza poti yanga anthu ayambiri ayamba kudandaula kunena kuti ma MP amene anasankha kwayimbira telefoni sakuyankha, kwapitira ku nyumba kwawo akwathamangisa. Ndale ndi zimene zizi amatifuna pamene akufuna kuti akapeze mpando, akangopeza mpando timasanduka sisiro. Pamene ndikumaliza program yanga, mlangizi wotchedwa House kumulanje komanso Linda kumene kuso ndikuluchenza Mtsalamanja zone, anthu amene timafuna tipemphe nawo kubomako kuti ngati ndikotheka mwayimiseka intchito chifukwa kusetereza yense chimanga chonse akungotenga ndikumangogulisa mavenda pamapeto pake otukwanika APM. Ngati kuti APM uyo akukhala kuluchenzako ndeti mafuna tipemphe achisale amukito aluhanga kunena kuti Linda ndi House muone kuti mpanga nawo banja. Anthu akuvutika kulichenza kuti alandire zinthu zikulephereka, kuti akagule zinthu zikulephereka. Anthu azitenga zinthuzi ngati za kunyumba kwa makolo awo. Ndeti mafuna tipemphe kuti anthu akulichenza mwathandize, anthu akwantira manja mwathandize. Ndipo ndimafuna nne kuti nthawi imene chipani cha DPP chimakachitisa msonkhano kumene kunali kumponera ngati sunali kunchisi, koma atafika kumponera kuli gulu lina limene linafuna kupanga za chiwembu kumene chisale analiza kuti pofuna kuteteza anthu amene anali nawo. Ndipo kumene kucha kunazimisidwa magesi, Eskom anazimisa magesi. Ndeni mafuna ndikuuzeni a DPP kunena kuti akalinda walo ndi agondwe amene wandazikulu a Eskom pamponera ndi amene anazimisa magesi. Ndikunena pano akuyankhula motumbwa kunena kuti wa DPP wina aliyense amene ali kumponera
nkhani yokhuzana ndi magesi izivutirako kuti akamuthandiza. Ndeti mafuna sote kupempheni kuti mwathandiza anthu akumponera nawonso ali ku Malawi akafuna magesi asachiteso kuvutikira. Ayi, dziko litonse tasankha mkulukuta moyo kunena kuti ndamene atitumikire. Pamene ndikupita ndati ndinene kuti Adaliso Mponda nawo akuberanso anthu Adaliso Mponda nawo ayamba kuaberanso anthu mu dzina la Mayimbirizi. Akunama kunena kuti Amayimbirizi atenga fetereza apasa Adaliso Mponda kuti azigulisa. Ndimafuna ndikuchenjezeni Amayimbirizi kunena kuti mukuyenereka kuti muyang'anisise bwinobwino iwo Adalisowa chifukwa chonena kuti achemwali yawo amacheza ndi Mayimbirizi ndiwo akupezerapo mpata ndikumana mizanthu kunena kuti Mayimbirizi apasa fetereza kuti azigulisa. Ndikuyankhula pano ndionena kuti Adaliso Mponda aba athawa ndi ndrama zokwana 54,264 54,264 aba kumponera ku kampani ina kwa imbira telefoni sakupezeka. Amene watu nambala yawo ndi 092 1642329. Adaliso Mpondawa nambala yawo 092 1642329. Ndikateranso tisiyamne pompa munali ndine chigawo cha kumadzulo Comrade Ntanyiwa. Ambuye alemekezeke. anyamata umakoneka kuti sali mofuka koma mokuthandizani Profesa ikoloseli apisana bembelela wakuti kulukuta moyo akale ndi moyo wesusawo sehola mula uhapisana kuti kulukuta moyo akale ndi moyo Asumu wonse amabungwe wahapisana kuti kulukuta moyo akale ndi moyo Amasiye wahokalamba wahapisana kuti kulukuta moyo akale ndi moyo. Oh yes, simani kumusantano ya msungu Davide yemwe adagonjetsa Goliati adaloneza monyozeka koma chomwe chauno wabwika chimakhala chimene iweyo ukhale pasanalike tangafupike chimazakhala chikuperezera. Ndakumbukirani ana a Israeli nthawi yomwe ankachoka ku Igupto kumapita Kenani ankaona ngati kuti akufunika kwambiri koma chauta anali ndi nthawi yake yoyikika yowaonesera mbewu yomwe amadzala mu munthu imakhala yomweyo. Lero taona nthawi ya Profesa mvula ikungogwa aliyense angoyamika Rastafari, Lord of Lords, King of Kings, conquering life in the tribe of Judah, Selassie. Ikoloseli apisana bembelela wakuti kulukuta moyo akale ndi moyo wesusawo sehola mula uhapisana kuti kulukuta moyo akale ndi moyo.